Црауы культурӕйы хӕдзар бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом. Бӕстыхайӕн ивд ӕрцыд йӕ сӕр, хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ, цар, пъолтӕ. Къултӕ сног кодтой куыд мидӕгӕй, афтӕ ӕддейӕ дӕр. Рацарӕзтой дон ӕмӕ электрон тыхы хызӕгтӕ. Уӕдӕ рудзгуытӕ дӕр ӕмӕ дуӕрттӕ дӕр иууылдӕр ногтӕ. Бындурон цалцӕг къухы бафтыд культурӕйы райрӕзты паддзахадон программӕйы ӕххуысӕй. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта республикӕйы культурӕйы министр Галазты Эдуард. Культурӕйы артдзӕст фенынмӕ Алагиры районы ма араст сты ме мкусджытӕ дӕр. Аст мӕймӕ аразджытӕ бакодтой бӕстон куыст. Сног кодтой коммуникацитӕ, баивтой бӕстыхайы сӕр, рудзгуытӕ, пъолтӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕдасдзинады домӕнтӕм. Сӕвӕрдтой дзы зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕмӕ видеоцӕстдарды системӕтӕ. Ам бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нӕ цыдысты фӕндзай азы дӕргъы. Ныр цӕрджытӕ культурӕйы хӕдзарӕй разыйӕ баззадысты. Бирӕ лӕггад фӕкодтой, ахӕм хорз фӕкастысты, ӕмӕ сын бузныг зӕгъӕм нӕхъӕн Црауы фӕсивӕды адӕмы номӕй сын бузныг зӕгъӕм ӕмӕ сын мӕ сӕрӕй кувӕм. Хуыцау сын арфӕ ракӕнӕд. Ам алцыдӕр у ног. 168 бынатӕн концертон залы фӕзынд аккаг уавӕртӕ бынӕттон ӕмӕ ӕрбацӕугӕ артисттӕн. Хъӕдабӕ бандӕттӕ аивадуарзджыты удӕнцойӕн. Культурӕйы хӕдзары ис кӕфтыты ӕмӕ музыкалон ансамбльтӕ. Артдзӕсты сӕ курдиат ӕвдисынц театралон къордтӕ. Хицӕн уаттӕ инструменттӕн, сценикон декорацитӕн ӕмӕ уӕлӕдарӕсӕн. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадӕн аргъ скодта культурӕйы министр Галазты Эдуард. Нӕ бон цы уа, уымӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы, баххуыс кӕндзыстӕм. Фӕкӕсын цӕмӕй хъӕуа чингуытӕй, дзаумӕттӕй, инструменттӕй. Кӕд ӕххуыс бахъӕуа, ӕвӕццӕгӕн мӕ бахъӕудзӕн. Вот сӕ цуры уыдзыстӕм мах дӕр. Ардӕм хондзыстӕм мӕнӕн профессионалон къордтӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ адӕмӕн дӕр уыдзӕн ӕхсызгон уыцы хабар. Ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, цас фылдӕр уыдзысты ахӕм галуантӕ, уыйас арӕхдӕр ӕмӕ уыйас хӕстӕгдӕр цӕудзыстӕм хъӕуы чи цӕры, уыцы адӕммӕ. Ивддзинӕдтӕ бахастой чиныгдонмӕ дӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ хъӕздыгдӕр кӕндзысты райдзаст ӕмӕ сыгъдӕг залы. Бакӕсӕн дзы цы чингуытӕ ис, уыдон чысыл не сты. Се хсӕн историон, наукон, аивадон, фӕсарӕйнаг ӕмӕ сывӕллӕтты литературӕ. Раздӕр-иу ацы галуаны уыди тынг уазал. Сывӕллӕттӕ арӕхдӕр рынчынтӕ кодтой, кӕм руководительтӕ дӕр сӕхӕдӕг уый нӕ тынг тыхсын кодта. Абоны бонмӕ нӕ отопительный системӕ иууылдӕр у иттӕг хорз, диссаджы хорз уавӕры. Тынг хъарм нӕм у. Ерма куыд зӕгъӕм, цин кӕнӕм, мӕ стыр бузныг иу хатт дӕр ма се ппӕтӕн дӕр. Ацы проектмӕ чидӕриддӕр бар дардта, уыдонӕн стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр. Районы культурӕйы национ проектмӕ гӕсгӕ сног кодтой фараст объекты. Ацы аз ма фӕнд кӕнынц Алагиры культурӕйы артдзӕст рацаразын дӕр. Зазойты Фатимӕ, Галабаты Анна, Суанты Алан. Ирыстон хабӕрттӕ.